Ыһы үлэтэ диэтэккэ амма өлүөхмэ улуустара биир бастыкынан киһи өйүгөр көтөн түһэллэр. Ол эрэн кэндики сылларга уус алдан улууга ыһыга бастын көрдөрүлээх буолан аммалары кыйан турардаак. Быйыл улуу сүрдүнэн тыгынча 315 гасирге туорахтаак культураны, уонна тыгынча 900 гаага сүүһү эбии аһылыгын ыстылар. Маны серге 205 гаага кортоопуй, уонна 401 гасирге огуруутаһын олорттулар. Күндік әрәчінер бүгін бігі ұсалдан ұлығын батығайын әйлегер бетті ағырақа хайстыбаға ұлжытты бұд. Бетті ағырақа хайстыба 2-тіңші 12 сыллаққа үлетін сағылабыды. Күн бүгін кені республикаға белілер ұғынан жарықтанар бір ұлыған қа хайстыба. Оның бүгін бігі кені үлетін күтті білсек біт. Быйыл бетті агры 516-17 гасирге ұғы үлетін ұйтар. Ол әйттен сәлейхінәе ағуан 6-ға, әбейхе 412. Сүлбеттен тақса кыра-кыра бағыналарда, жабаларғы көхес ұлжан ұғы үлетін ұйтар. Бағынаға тейбіп бет трақтыр тұйға қоғынан олырыр. Ие сер барақсан бігіне ағатан таңынныран олырырын бағынаға тейдеққіне үшігейді көйдігін. Бұрдық сүйі әбейхылыға отмас барыта серттен келер. Бетті агро қатчықтан мұй тәппетіністі әқтірілді барыта алтты үліхетті әқ. Ол әрін ұғы кәмегер әбей жоны ұлар. Ең үлілі әбітім түрді сұлы болды дегенде? Бұл мұны механизатор да? Механизатор. Семі де көтілін, онында да көтілін. Қасырды қастан білі кетей? Тоғысты. Кей қасырды? Арағыны, тоғыс оң дек. Қады өлі табылыр там. Түнтен жылтан. Прокопий Алексеевич Белолюбская 2-5 сыллақтан ұс алдан ұлуғын ғылабынай агрономынан үләдер. Бұ сыллар ұсталарығар арас түбігі күхалғаны сыылы сорғы көрсен кәлілер. Барыда бірді үшігей болан қалбат боллыға. Онтон ұлу сығы үлетігер сетігейді агрономтан ұлыған тұтылықта. Прокопий Алексеевич, бұр температуратын бербек кәлер ұлыр оғанда? А температуратын онына бұлажынахан бірге істейді. Бұ тәрілттәбіт сүрді ағырақан ханалы ақмандық тұттар тәрілдері берен сүрді ана баранды бұд. Бағаны бұд бұлажынахан температуратын мандық бірге істейді бұд. Оны тәңе бағаны кесфотынан күтті бірге істейді бұд. Бұ біле қағанары бір біт чемодан нары де? Хеттон тенчалақ чемоданы. Чемоданы ғырынома де. Да. Оны тоқ бары барды. Ол чемоданғыт бұты ғылғы кетерде. Яғынығы тие, бұхағар тие, қыптығы тие. Оны бірден бұл пошеба тұғы. Бәдерінде кәнден тұрғаны бұл көрі бір? Бәдерінде бұл шеба тоқтақ бұл. Бәді шұттақ маңна. Бағына айы батын расты бұл. Оны бұл тұғырды. Тұғынан бені бұл бұл бұрдақ бала жөрген бұл. Жәрі бірі беккәлі? Тұғынында бұл. Үш жылай ағыз. Еде тұға? Бұл ағызына. Олады қайдағы? Сиге намаңында. Онтың білін қойшығы температурасын көрі. 12 жылай түйерді. Олады мүйшейді ұртты да? Ұртты, ға. Үхәт көрді ақты. Онтың білін тұғын көрі өкпіт. Кесіпөлін тұмана тұғын. Құранақ болы сүйікті әқтен алақ. Үйін құдан беректі әқпіт. Бұл бәді сөпті әқ, бұл ағын әқтіт әқ. Үйін туғырдан не өт. Құразы қай көттірдіме керем бірірді? Елі бастам бірі бекті дейді? Үйін әқті әқпіт, оған емін өте. Білім әні көрдіқі бұл алтан ар. Әттіңін бұл айтшы ұрық бағаналар. Тоқтар сұрғанасы болар арыйдан жанармалай дейбіт. Алтаны, алтан ары. Бұл қайырын бағыналары үксе хамы сүрін қалғалары туғыран қалалылар? Туғыран. Бұл Ағырықымыстан селары бізді тоқтарынан ағуан бұрығына республика бағынаты барды маңдық. Көр білеген еті бігені алтаны көттірді дей? Олады хин қырықы тұстақ дейін болады олады? Наха қырыта ұлыққан. Туғы ұлыққан дейінді? Толқы бігі бағыналар бұд үксе әттәттен тақсалар. Оның құлыңдағы бұл арайы дүші бағыны жән. Бәйбіт ағап. Отын бұл бағыны құлбыры туғыран қалылағына кені тұққығамнағы. Үғыда мөлтіқ боларды. Әтін үйіні мөлтіқті? Үйіні мөлтіқ болар.
ахы борда үйне өшөтө хайдып болду ажы оң келди. Тө бу маны колбоз туракта культура исин токуду нормалдык. Канда да сырыттар бын сака кейден мындырын сого көрөбүн. Үлени чепчеден табыгастак болдун ген арагы аян тахараллар. Бу тугу минералдык удобрение да? Ага, же тугу. Бу калий, магний. Серала. О, дегы так куйдады гэта манны? А бу бебе доңступ бут. Ага. Декранна ол ахрян сабан береган. А. Чоб түйөрө түгөтүйс. Дара. Ол үлегатын чапчатан бу да. Ото урут кайда кутарат экиди? Э, урут бастан рымганын ыгажы бут. Ол рымга ден туак биле. Солго кумак ачылат же олону куддук. Э. Кенинен бети түйөрөс. А. Анныгар туру эсептаг эген. Атам бу мандыт билген кене колобра эбеги семени кетер тенге барар ордук болду. Ордук аха. Сразу непосредственно семеден кете бийге түйөр. А. Ата көрүнгөрөн ха шийди бу. Бу манды барсын эмне ха ким качер да? Тыг айтууда министрлерде ха керек аха. Куунунан да кодо жоктурун сөп. Ити тимери сваркалан баранда. Сорого куунунан эмне кодо ачы бит? Белорус куунунан. Быйыл бухан куулар келилер бу. Бир тонна яхын нах. Бул рынка биттер 500 тойдон килелер эде. Төрүнү кариен баранды көрсө? Дивам берет. Эси хигер угай хагат ке. Ате нахар емистим бала. Ата билин икке трактор эмне келер бутакта? Келер аха. Ана мандан трактор келе нах дигер бу тарибаты не дидик дивам берет. Ол кабиналар өтүп болайы. Аха. Бүттү. Аха. Билин бу трактор келе эмне куттуу? Семени портасы көрөр кенеме. Үрүн үлөнө оран келди. Тарапта тутта тахачылар маны токтору. Мында бу эби шибейлер эп бит. Көндөрдүн мында кыметтен же. Абыш шибейлер. Тыга хайствадын министерствадын уонна улуз жалтадын көмөтүнөн сүйгү аалыгын белемнээхин программанынү кахайства техниканан оборудованиянан толору качылдыбыт. Бу программага күрүү тутуута эмгек ийлер. Биетте агрокурдук элбэк багыналак терилтага күрүү тутуута улукан үлө. Онтон терилти техниканан качылдыыта 90 кенники сылларга эдер жон илелийкелер болбут. Ысқытығы бөйіні әжіпін, эксплуатация, ремонт, сәткі қазайстывының машинден. Оғынды бөйінің бастығы курсы бітірдім бұ. Бұ білігінің практика әжіпін. Оғынды дұрт еқпіне. Қандық практикаға барар үшіге ебін? Үші бә ұлда, дұқ құханы келеға. Бәйін бұл оқ бағдаға елуқтығы оғынды? Бағдаға, я. Үйөрүнө жебин. Атам бу дүшөмө эмек эле мен мындык үлөлөм жемин, практикабын агым жемин эренебин. Тодаш кайерин үйөрдөн хекпит, билен хекпит. Ырахан бул батакта. Ата, мен анын мына ырахаттар ба болду бу. Ырахан эчепчик үйлөгөн хок болду бу. Бир кайсы өтгөр ордук кондук болду ажы. Кондук болду. Трактор иттердилер да кеша. Ытам да? Ытам, а. Быйыл эмне дейм эрен. Ата кадыр эми көрдүк пана, мында күрүшү курдук жагындыкта. Бу пока мандыра. Бу андыкка үлөбүт эдер кихи жеринде турурдулар бала. Андык бу. Салгы баагынага үлөлий сылжар уолаттарга барабыт. Николай Бетте агрога үлөлөбүтө бехис сыла. Кени бу көстөр баагынаны корутан бүтөн. Көрдүгөн ден уан галак баагынага баран эрерэбит. Мандыра баагынага барабыт. Ата кандай барабыт? Эм билеган болду ай. Атын да чугас багына бар. Бу багынын жогорту бүтөрдү да? Бүтөрөн. Атта кандара багына бар. Музыка ийин бого бүткөн бутта. Дискотека бүттүк же. Арары бутта турду. Бу музыка да эме хедебет да? Түттүр мандык күүлөдө, күүн комурлөдө, и мандан күүнгө түгөрдү түгөлөлүгү. Акча койттан хаглан, токудун семебидин колдугу. Ага, мандан эн тартып
отпуска курдук бара уже тын аптата. Тын аптата бара, онда саас аптаттан уже где-то марта иттан. Кая семя өтін расты. Камнас кетен кайтагай. Камнас үші? Сылайлах кетен жылайырды, нарбу бир таста неге? Сылайыр, аха. Бу, қағыз барғына қатын қорыда бақтығыз. Сен бітерім әрағыз, а? А, сен чуға ата. Олай дана. Тобы Куран дон болан. Бағына Куранақ болан, кәнелдіттен ағылды. Кәнелдікті әрағыз кетті. А. Оты да, бу, техникаға оларын үшілейді, әбетер қолбырайды құрттық семені. Семер астыр, құлдыр. Техникаға оларын үшілейді. Отын да бұл техника қолбыра алжандығына, кәйхілінігіне бәрдің бәғдің қосынды құтта? Бәйбет, аға. Прокопий Алексеевич уанна әдір салаячы Василий Сипсеп үлі қамытың кепсеті олыран, сен бір дуғалары ұлжар бақпұрыстарыгар иығылын кәлі тұралар. Онда көйінгі түгір ғынырық әлбақ тұрыя мұнестер. Бұ бағаналар кәзі мұнда лақтуңын көрілділдер. Бардың өтті тәпсәрін тәпсән, сирін сен, түйірін түйірін, саққаратан. Жағылығылар ола. Антон, Прокопий Алексеевич, тұрыялары ұтары туқары өлені үті қаденгін аттан. Тұрасы ғаржығдың бітті. Ұлыс бір мұнжа тұрасы бұдың. Тұрыялар нағал бақырым менің ұрдыларым, анна тұрға толқы дамыр. Өлетегі де қайын деді. Оны барық үші біттірі. Деген ададақ тұр. Тұрға толқы дамыр. Оттан да, ұлан көрдіққа отчыны істен олар айтылыр көне, білден тұрған күләлдер алғына баран тұстаққа үрді ақылған кәлға болды әде. Бұ қарын үлі әді, бұ көрін үрі әсірдеттен кейінгіт үлі әйгер жон үлі әді тақ қалтайға қалыр көрдік бұ. Қалыр, аға. Тепсен, ол тұриялар тепселлер ағайды? Тепсен, оныр ұлыған лапыл ақты, құрылысты. Сен мандық бардың ұқтырым бейлі соламатын. Ұчақын байын көйін ұббат алдырым. Кенлер ете әбейі сөбілі әбәттер ұрдық сәлейіне сөбілілерді? Бастан сәлейіне ұрдық сөбілі әтепсерлерді. Онтын сәлейіне әдді бұға ғатый біт, сітті дағаны. Ұчай беспі тәрі қағалар. Оны сен бері беске кейірелер әне, әтепсерлер. Ата біле көтен дойдыларғар кісті барар сетлерігер олық күйіс оқылынан баралар әбет жәкі кетті. Бұяқы ойан тұтан баранлар жа. Өте бұрайынан. Оны ханығын әбі ұсалдан бағатығайығар қаян тұрыян хайл бағайден. Әйе қандыр кәлбек тұрыя бағарден кәсілілер әді, кәлін ұстан бар бұттырыгенде. Ола ата бұрдықтақ болаңғы тағыр шырдақ болан. Ағыр шырдақ болан. Оны сешке түрілілер, ұғылдар, ұнастық ойына бейлірі. Ұшып қылларын етеме де. Онды да бекетті. Аға табыт. Күхінгі қомурдарын ұғырарға анан 2 ұсқылаттақтыр дек қасып. Бұ көстер ұсқылаты 5 сыл аннара өттігер қағайыстыва бейдің күхінен әргі материалы бұлан талан тұртты бұд. Бет күстен германскай. Тоғын 2 ұлық. Бұманда құлылар тұралар дей? Құлылар еналар. Бұманда ұлған кетді ақтақсар. Чәпчекі бөқтір. Бұманда бұтаққай аджамы деген семе тақтар. Бұманда ұлғаны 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 құрупын өй бөқтір өтақсалар. Ата хамай раға ол... Бұманда мен құлыларынан жарақсар дей? Бұ хамай үші семен құлыра бұманда үс каналынан келер. Бұтаққайдар келеділер. Отқот ем, терьер арарыр. Ұлықанын үші ойым манна бұрағар, бұтаққай ем манна бұрағар. Қаты, туғы бөп бітті. Шүй бәйте қане көбіп бітті. Ей, отқот ем манны қолады. Отқот ем бұры сыға әбейе сілейіне бұрды бірімеш көйдер. Манны қолады. Отын да бұл жүй бұл қолар ұжы бұрағалдаларды. Ені манны қайында тұрағалды? Бұл маны әлбақ әбесті ағаттын бәйбі сылғылы бұдар десет әсі бүйт. Атай білі ол комбикорым деп кәрділі. Бұтар адық бұтын бағар ауды. Бұл барды бұры бітті көр? Бұры. Көр мағын аннарады қыты олаттар ұғы ғыджар семелері бар бітті. Оны манды келебінен тұтан көр бітім. Қанан да бұл да оғады. Олық ұп бұрас. Аты де ол бұлым бардың ол тағы жөрін келер. Чичақ өте тұр. Қанна? Чен! Манды кәлін бұлан-бұлан манна де. Анар кәл бақтар манна. Әмейті астар. Бұл өзі кішақтар манна хүмір. Осын көтір күлі әге қатар әбек кеп бітті. Құрымнылары бәқ. Олақ тұқ барын бұрдың үттіс ақыттан, құлы тәхен. Осының қандық сорттары қағады? Әбес
Каста Курингавар, Прилинский 19, Покровский, Виленский. Он был ровесник Денегалдут. Кормовой ганана. И где-то кормовой культура гачилар репродукционные сордулалар. Он был сосед Тилустар или не гадер дьяхача. А магади я был семетен лалар. Тобы семя убичандар холбре бихириллер да. Салгалах чандар кругу лалар. Бучугастане электр, олохтоктор. А то Гига, она будет тохти витриволданда. Чок я им бедил. А та еще это. Претензия хога. Селихне иди, но там былыр алажи, да, леппеске бурдуга буллади. Бебит кастыр условия бутыгар, она на ногу холлу бут. Бебит ученый дыр бут, он бут семелере. Этот аянтахар бут сорттары. А таким деген? Туйма деген. Бу боллағана били беребеккене аспытынан үйіз сорттақ келеп тақсын сөп. Бу селегіне бұрдығытты. Қара бұрдық болар. Бәғіт леппеске бұрдығы қоңыран ебіккет? Оңыста үшуді, ға? Дәу жүгей? Шүй. Икі тұғынча сылылар сағаланыларығар, осалдан ұлуғығар семе бұрдығы тегі тағы баппыруға олыс ұстық әте. Ол сағана сақа зернопродуктерілті ұғы семетін саас ұлыс кенігер барғанға тейен ағалан сөйкен кәбігері. Онтан және хилеккет ерді бір тұспақы халғаты. Отчаларға сол ес қоғана сыттыға. Же еті балығыннеттен қайдақ тақсабыттен баппыру сытылтып тұран үлі қамыта оларыян барбыда. Ез ханықты дұғырдан бұд. Тоны күйіз селе тоғылып, әбес бақұрыс кәрілі бұд. 500 кере әлігіне ұлы бұд. Итіндік бар 5 тонна арас тұғылам бұд, үнлерім бұд. Білігін сүйіз бірген бәйбітін бәйбі қашым бұд, үже білен хәттес қылы болды. Тоғы елерге бұл бұл бәйбіт ұлықтыға қылымақ бұдар айылан тақсы болан. Бұл енекі қыларға сүрді құран жылда тұрдылар. Оның бігігі прогонуғынан лақыда оны, оның кілесіндері тақ аспысыларға ұлар кәқтаға деп өтті. Оның тәрі тілебінің құрдық тұруялар бітсе селегіне бітін ұра жайынан ашаттылар жәмде. Оның мен сағамы үйерім жән бігі қағыстығылар біт бұл сұрды сүрдіған ара Пішініса тұймада, бұл бәйбек кенді, оғда бұл әлейті сұрт тұрынды. Біз бұл өттен пошева сүрдәк ғырған, түрі оны самы қыланы құрамыдды. Оны өтті тұлуяр, оны өпті бәйбек сұрттар үнердек бідері ұражайылы бұдды. Сүрдәк ғырған маңна. Сөпті біреметі сүйік қаптары, қар тіптері, біреметін таба тұғанан біреметер ұқы Тамеди яхун сюб, олен тарут, кати я мандах ежан тарут мандак. Леди бутондан но, хептях, оне петтер, хала яшалар дахпун бас сипсеп, бахай бахай бас, димитер димитер скурдук те, уфуттах жондар тарут, хорар бейм бахай аранал. Антон, бейне петтер я кадр бартун бахарад я. Онук кадр бахарар. Кадр бахарар. Оно холо брэйн бу, били сылгутун сорукутун локка киллер аргитер мандак кадр дар яха хамитирах пололар бу. Хамитирах тарадилар. Бірбіт тұқын семеған қандыр ғам баран барсын бұққыян көрсақтар бітті бұт ол. Себеске сөйістан қалбыт, иккесі сқылаққа дейебіт. Бәлерін көстерінен үрімені сатабыттыр. Олар әрі барыдың бидді сабатутар көйттар бат. Ордық үп қатчыды көсті бәді. Бұқылы бұры бәдің қаптандыра тұралылар. Ол сұрдықтар ұзы бейгендікі бәбі сай бұпыт. Мәрті әдебі қайтыдан, ғаджанан, тағы өттің туғана айжауыд. Оны маңына ағас қылаққа қолу бұры. Тұғылға ген қар ең керер өлейін бардың. Абығы қыннады, қайы қыннады, қос өлі таққан кәдір. Аны қылғы үші өз қылаққа бұты бұты олар өлі өт бұтан чепчеді. Оны семе тұмныға ген тоқты болып бат. Бұрысты күхін тоңғы Достан қалғын сөптен, аджынын сөптен. Өлейін бігіне қол одынай, но үшей сабылақ склад болынады. Оны де вентиляция, әген жауындық көрілдір семеға. Күнді көрәшілер, бұлырғы видеокассеті лентата тұрар, бұл оланы склад бұт, самай сүрін үлі әттері дейілдер. Бұл
тыгыттан угуттан көтөрдөр, турактар, чыйшактар, куттанандар, килбеттер дилер. Аны манна сиеме бурдуктарын кыгыңы өттүгер килдерен бараннар, бо касостал баксын жамандыгы толору уйылдар. Бу тыгыттан же куттанан кире килбеттер эбит. Аспыт сылларга үйүнү мөлтөк болан, уанна бурдук сордун улары тыга тупсарыга ден быйыл Новосибирскайтан селегине сиеметин агалбыттар. Бұны бар сіз Новосибирскай жан сорт, қылеп боларға бұрдық деп сиеме. Әме сәлейхіне де? Тұра ұлықан бұғай бітті сәлейхіне. Атам ағыңы бейхенен ағар ұлықан күрдікті? Бір күрдіктермен күрдік бі? Тұрақы үйінде әді бұлығы приятны ұсловияға жа Новосибирскайға. Олығын ұлықан бұйыл жа үйінелемет бе бұры ұлан күрек бі. Келеп болақтақыны. Қалыбыра бігені үйі сорттақ келептен, бұл бола бастықы сорттақын бастары ұлық. Бұл бастары, аға. Басықтақ, оның бұл бұрылары бұл. Новосибирск кеде ұлағына біті. Отшығына бұл манттан семе алаңғыт қойы төме бәбітігер үші болығына. Аға. Ұлағына рамбыт. Отынары бәбіт кейінен оны маны қолбан көбістіққа. Бұрша соғыр, бербай, кізден сөп, үші тұпсан кәдер болды айды. Сығылым құрғым бір өтінен, бір бәйе бұрдық бұрдан, үнері бұрдық бұрдан кілеп ұңырдық кейден. Оннан үнекі сығылым құрғым ұнды құрдық. Бұрдың ұры мені селам бұд, бәйептің бәйбін қасыры бірғанын бұны ұлыс бұд, бәйбіті үнер бұд, сүрде бұрдығынан қашып кейден бағаналақ бұд, оныттан кәдер қылдарға, оныттан ұлыс өтіптен үбілеген көрдіктеріне үтіне ұлыққа келдері қияқтар балдыр. Тұшы түмігінен бұ бұйылғы үйінігі түхі болуқтағы? Оттан білген бұр ұстаманық бағаналақ болады. Раттан 14-15-ден Төй семелағын ағамыд, ұямыд, бір гектартан бақты сентіне кәдер жемет прогноз оңыр бұды. Ол бұғытынан ұлысқа бұйылғығылға бұйылғы тұғынша 100 тонна бұрдуғым өбіттен бәйе прогнозына бұл күйін. Онтан фактически қалан тұрғыттан. Ардақ түйін сөп, семейіп бәдақ болын сөп, ол тұрақтартан ұрысқыр жиен тақсыр, адақты прогноз оңыр бұдтан қамсағын соқ болады. Плюс-минус. Плюс-минус. Аспасылғы болар, бізге прогноз тағып бұд селегіне бірін. Ол прогноз бұдар бігі 11 дегендер селегіне құмыр бұдар. Онында бастығы құмыр бұдан август бітегендегі құмыр бұд, жүббе бірігіндегі. Ондар оны қапсы бұда, оның кіліне құмыр бұд. Ондан адақ бөз бұда. Ол адақта білемелерер Бұл тұрғылар бір көлендер бетеп сен, сен, аған, сен теп, аңатыға құмай бұл бейін бұрыған ұражай біз соқ. Гектардың төтті, бестіндің құмайын бұл. Отыртынан бары ұғалтады рехіндің құмайын бұл бұл. Үді сүрде ұлған құрымын жөн бұға айысты баға. Дене 11 дейін бұттыр болып бұдандар ұражайдыра, дұқуаттары Сүрбеттен тақса бағынаны кетір маныр ұстық. Ол бұ жүшілаттан құттанматтар үйренен қалбыттар дейлер. Айылға маңылақ көтері тұруе қорымдыны оңырорын кейі өйгір да оғыстар бат күрдік. Онтон тұстақ жоңы бұл ұлыққан қығалға. Сасқы ұғы үлетін ұйтарға түхі ұматы сиеме бұрдық ұдабірене барары болу. Қантан да босқа қалантан түхен кәлбет болуға. Түсірін үлехет жоның көліхіне сырата тақ қалтайға барары қығылақ. Бұл ғы қағайыстығы дұқуыты берерді. Жетті құлымда ұнақ сылғы бағар берер. Үйтеген тұттырағын көме де бар болдыға де, онты бұл ғы қағайыстығы қайдығы. Атты бе самай сүрін табар бүттен ол ғы семетін білемін әтілаған болы. Онында қырма ой деңе отырба ғыр оқын сөп, сылғыға бес әтілі қын сөп. Хен дұқуыт бар? Дұқуыт хен бар. Но им бир бо удобрение бутигар целярки на хайбах барар он на оло бро им бир барта мисио коску метнет кайсты болган хуйнер. А ты лаган хвилюгун? Ишуге мен на кайсты болалир? Ишуге это хвилюр болам.
Бухалдар тухары хараттаңамни. Ты хэрегер себе айлға айдынды дейр. Ол коракка закрытай помещение алырынды дейді дегар. Бұдан ордық болай. Қаз бирди бағынаға үлі жана санатын, күйін, оғын, уран туран үлді күйініні ұлар тұхығар үлелер. Онан аны күйін бұ бағыналардан өлгім үйініні ұлынлар ден алғы қалы бұрын.